أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацалги яцалги, гьаб Рамазан моцӀи бугелъул, гьаб закат, черхалдаса бахъулеб закат, закатул фитӀр бахъулеб заманги бугелъул, гьанже гьалдаса рухъ щибаб санайил кьолел, такрарлъулел цого суалал рукӀунаха. Эл щибаб соналъ гъол суалалги ракӀалда рукӀунаро, гъол ралагьизеги ккола мухӀканго тӀахьадаса. Гьанже ралагьун хадуб тӀаде лъагӀалитӀасан гурого гьагъоб къоги гъов заманги бачӀунарелъул, гъол цо дагьаб кӀочон тунги рукӀуна. Эл ракӀалда чӀезе гьаб да баян кьун бахъун тезе бокьун буго. Гьанже тӀоцебесеб иргалда, лъидаха гьаб кӀалбиччаялъул закат, черхалдаса бахъулеб закат, закатул фитӀр, ну, чанго цӀар буго гьалда, гьаб тӀалъулеб. Гьаб тӀалъула гьадинав чиясда. Жиндирго жанив вукӀине бетӀергьанаб, жинда рекъараб мина-картги бугев, квартира букӀа, дом букӀа, частный. Гьеб мехалъ гьелде тӀаде жиндирги жинца хьихьизе кколел чагӀазулги тӀад ретӀизе рекъараб, гӀураб ретӀел парталги бугев. Гьелде тӀаде гьаб гӀидалъул сордоги къоги, гьаб суткала жанибха, жидее кваназе квен-тӀехги бугев, жинца хьихьизе кколел чагӀиги, хъизан-лъимал. Гьеб квен-тӀехалде тӀаде жеги, хасабун гьаб кӀалбиччан къоялде гьабулеб хӀадурлъи, гьабулеб гьуинлъи, стол къачӀалеб. Ну, исраф гьечӀебха, рекъараб. Гьабги бугев, гьалъеги рес бугев, гьалъеги боцӀи бугев. Гьанже жеги тӀаде жинда тӀад налъиги гьечӀев. Гьадин налъиялда жаниб хилаф буго гьа, Ибну ХӀажарас абулеб буго, налъиги балагьизе ккелила. Гьадинан тӀубарав чиха. Гьаладинав чиясда тӀалъула гьаб закатул фитӀр. Гьанже батӀаго тӀалъичӀониги, дица батӀаго бахъула гьеб, бахъизе лъикӀабги буго. Щай абунани, гьаб Рамазан моцӀалъул кӀалал гьазие гьаб закатул фитӀр, гъоб какие сагьвилъиялъул сужда гӀадаб жо бугилан бугелъулха. Какалда жаниб ккараб гӀунгутӀи, жагъаллъи, гъалатӀ, хасал, гъоб сагьвилъиялъул суждаялъ рацӀцӀунел гӀадин, гьаб кӀалбиччаялъул закаталъги Рамазан моцӀалда жаниб ккарал гӀунгутӀаби, жагъаллъаби рацӀцӀунел ругоха, иншааллагь. Жеги кьолел суалаздасан ккола хъизаналдасаги, мисалалъе, чӀахӀиял лъималаздасаги закат бахъулеб бугони инсуца, росас, гъозасан изну босиялъул. Гъоза цӀехезе кколищила, гъозул вакиллъи босе кколищила, дица нужедасан бахъизе буго закат абуна. Гьанже гьелъул буго гьадинаб баян. Хъизан росас аскӀой йигей, росасе мутӀигӀай хъизан росас хьихьизе ккола. ГӀисинал лъималги, балугълъичӀел лъималги росас хьихьизе ккола. Гьаниб балугълъарал чӀахӀиял лъималазул буго гьадинаб баян. Гьел лъимал ругонани гӀакълу-лъаялдаги ругел, хӀалтӀунги бажарулел, жидее рекъараб хӀалтӀиги бугел, хӀакъикъаталдаги хӀалтӀудеги лъугьарал, хӀалтӀудеги рахъарал. Гьеб мехалъ, ну, ил хьихьизе кколароха. Гъозул гьедингоги ресги, харжги, боцӀиги бугелъулха, учибес хьихьизе ккелел. ГьечӀунани, гьел лъимал хьихьизе ккола. Гьеб бакӀалда балугълъиялъ бараб жоги букӀунаро. Гьелъер бицунеб жо букӀунаха, балугълъараласайила вас хьихьизе кколарила, гьеб мехалъ росасе араласайила яс, инян хьихьизе кколей, яс аралас хьихьизе кколарил абун, гьединан гьечӀо гьеб. Гьеб кӀияб жо бараб жо гьечӀо. Бараб жо буго, гьеб мехалъ гъоб лъимадул, ну, лъимад щив гьагъарав чи вукӀина гьав. Гъоса рекъараб хӀалтӀуда гъов хӀалтӀулев вукӀин, гъодинаб хӀалтӀи гъосул букӀин. Гьадин нилъер лъалаха, балугъал лъимер ккола нилъер ичӀал классалда цӀалулел лъимер. 15 сон бараб. Гьеб лъимадул хӀалтӀиги букӀунаро, жинда рекъараб, гьелъул гӀарацги букӀунаро. Гьелдаса хадубги гьеб цӀалула, хадуб институт, университеталда цӀалула. Гьеб мехалъ гьелда жинда рекъараб лъайги босун, лъайги щун, гьелда рекъараб по специальности хӀалтӀи щванани, гьеле гьеб мехалъ бугоха гъоб лъимер гьеб суалалда жаниб, жиб жиндаго чӀараб хьихьизе кколареблъун лъугьунеб. Гьединаблъун гъоб гьечӀегӀан мехалъ, ШафигӀил мазгьабалда, гъоб лъимадаса закат бахъизе ккола. Гъолдасан изну босиги кколаро. Гьанже ХӀанафил мазгьабалда буго гьадинаб хӀукму. ХӀанафил мазгьабалда жинца хьихьизе кколел чагӀаздасаги закат бахъи гьечӀо, бахъизе кколаро. АсдагъолтӀ алъуларо. Амма хӀанафиялъ буго гьадинаб къагӀида. Гъол хъизанги лъималги ругонани жинда аскӀор, жиндир минаялда жанир, жеги гъораса инчӀого, ратӀа тӀечӀого, жидерго отдельно хъизан, семья гӀуцӀичӀого, хӀатта гъозул хӀалтӀи батанигицин, гъозул жидерго щолеб харж батанигицин, лъималазул, яс йикӀа, вас вукӀа, цӀалунги рахъун руго, хӀалтӀи руго гъол. Нужги хъизан абун цо ратӀа унтӀун гьечӀоха. Гьанже гъоб мехалъагӀанги ас бахъулеб букӀана гьозасан закат, гурищ? Гьанже гьезасан закат бахъизе бокьанани, гьезул изну босе кколаро. Щай абунани, хӀанафияц абула, цогидаб жоги дила инсуца росас тӀубан букӀунелъулила гъодинал жал. Гьанже гьеб бакӀалдаги гьеб хӀукмуялда гъозул изну букӀунила гъозул. Гъодинан гӀадаталда гъоб мехалъагӀанги гъодинан билълъун ине бугелъулха. Жеги гъоб жо, гъоб гӀадат къотӀичӀила гъоб. Гьелъ хӀанафил мазгьабалда тӀаде гьеб батӀалъиги буго. ХӀатта жинца хьихьизе кколарел, мисал, ШафигӀил мазгьабалъ ун хьихьизе кколарел гьа, жо чӀахӀиял, хӀалтӀиги бугел, гӀарацги бугел лъималцин жинда аскӀор ругел, гьезасан гьезда гьикъичӀого ас бахъизе бегьула. А ШафигӀил мазгьабалда гьединаздасан изну босе ккола. Щайгурого, гьел чагӀи жинца хьихьизе кколел чагӀи гурелъулха. Кин хьихьизе ккелел гъол, гъозул жидерго хӀалтӀиги, гӀарацги, гьеб гьаресги бугеб мехалъ. Гьанже закат сундалъунха бахъизе кколеб? Закаталъе щиб бахъизе кколеб? Дида лъала ШафигӀил мазгьабалда закаталъе бахъизе ккола гӀемерисе нилъеца кваналеб, гьеб мехалъ мугӀашаратал абулаха, гьал зерновоязул культура. Гьадин нилъер гьеб буго гьа ролъ. Нилъеца бахъула гьеб мехалъ ролъалъул цо сахӀ. СахӀги ккола 2 кило, 2 килогун бащда, ну, гьениги хилаф буго. Гьеб гьоркьоса цебе бугеб жо. 4 муд абула. Гьанже ХӀанафил мазгьабалда буго даб батӀайса. ХӀанафил мазгьабалда буго байбихьудаго бихьизабураб ункъо жо, ункъоялъул цонигияб. Гьеб ккола ролъ, пшеница, пшеница букӀа, мука букӀа, гьа, ханжу букӀа, ролъ. Хадуб ккола кишмиш, чамасдак, гьеб мехалъ пурчӀина, шагӀир. Гьеб ункъалъулго цонигияб бахъизе ихтияр кьола ХӀанафил мазгьабалда бачӀинахъего. ГӀемерисеб кваналеб абун букӀунаро, гьеб ункъалъулго бокьарабила абула. Гьанже гъозул сагӀги нилъералдаса кӀудияб буго. Гъозул 3 килого бащда гӀун бахъараб жо. 3 килоги 250 грамм. 3 кило бащда лебаласе бугеб даб кӀудияб буго гъозул сахӀ. Гьанже гьеб ункъалъулго цонигияб бахъула. Жеги тӀадеги гъоз абула, именно гьаб пшеница, ролъ, гьалдалъун бахъулеб бугонанийила, бащда бахъаниги гӀолила, бащда сахӀ бахъани гӀолила. Килоги 750 грамм, гьеб килоги 625 грамм, лебаласе бугеб жо бахъани гӀолила, ролъ бахъулеб бугонани. Гьанже гьаб батила гьаб заманалда ролъ бищунго багьаяб къиматабниги букӀун батила гьадинан бащда ролъ бахъанилан абизе ккананиха. Жакъасеб къоялъ гьеб бищунго учузаб гӀадабги бугоха. Гьаниб жеги тӀаде хӀанафил мазгьабалда бугеб жо буго, гьаб ункъалъулго гьа, жибго гьаб ункъабголъулго цонигияб кьей, яги гъолъул багьа-къимат кьей. Гьанже гьаб багьа-къимат кьезе бегьиялъе гӀиллалъунги гьаз рехсолеб буго гьадинаб жо. Гьаз абулеб буго, гьаб кӀалбиччаялъул закатха мискинав-факъирав чиясе гьаб кьеялдасан мурад, гьал ролъул мугьал гьеб мехалъ гъов чиясухъе щвей гурила. Гьазул мурад бугила гъов чиясул гъол къоязда жанигӀагиха, цогидал къой батӀалъи гьечӀо, гьагъасул гьагъаб мискинлъи, факъирлъи, гьагъаб бажарухъе тӀаса инаби. Гьагъасул цо дагьабниги рес лъугьинаби. Гьанже гьелъ гьедин босанани дила, гьал ролъул мугьал тӀаса, гьеб мехалъ жибго чамасдак кишмиш батаниги гьел тӀаса, гъолъул багьа кьей, гӀарац кьей, гъоб цӀикӀкӀун пайдаяб гьечӀищила, гьеб мурад цӀикӀкӀун тӀубалеб гьечӀищила. Цо. Жеги тӀадеги абула гьаз, гьаб ункъабго жоха рехсиялъе гӀилла бугила, аварагасул хӀадисазда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб ункъабго жоялъул бицен бачӀиналъе гӀилла бугила, гъоб заманалда Мадиналдайила гъол динаралги гьа диргьамалги, гӀарцулги меседилги гъол монетаби гъол рукӀинчӀила. Гъол рукӀанила, мискинго рукӀанила гъол чагӀи. Гъоз гьеб мехалалъ гьаб бича-хисиялъе гьа дара-базаралъеги гьаб гӀарцул бакӀалдасин гьал жал хӀалтӀизарулел рукӀанила. Ролъухъ босуланила пуланаб жо, чамасдакалъухъ босуланила пуланаб жо. Гьаб валюта гӀадинха гьоркьоб хӀалтӀулеб жо букӀанила гьале гьаб ункъабго жо. Гъолъги бачӀунилаха, элъ бугилаха гъол хӀадисазда гьаб ункъаб жо рехсараб. Ай, гьаб ункъабго, гьазузуна гьал мугьал, гьал чамасдакалъул жал, гъов чиясухъе щвей гурилаха мурад, мурад бугила гъосухъе, гъосие пайдаяб, гьеб мехалъ багьаяб, къиматаб, гъос хӀалтӀизабулеб жо щвей. Гьеб бугила гьаб жакъа суалалъ гӀарац. Гьанже гьеб гӀарац багьа-къиматил абураб мехалъ, гьанже чамасдакги, кишмишги, гьанже гъозулги сортал рукӀуна батӀи-батӀиял. Гьеб мехалъ гъозул багьабиги рукӀуна. Гьанже гъоб гӀезегӀан цӀикӀкӀун кьезеги бегьулаха. Мисалалъе босани, ролъул бащдаб сахӀ, 2 кило гьечӀеб жо. Гьанже мисалалъе гьелъухъ букӀина 100 гъурущ, я букӀина, я букӀинаро. Гьанже бищун дагьабха, гьеб кколеб буго хӀанафил мазгьабалда гӀарцудалъун кьолеб мехалъ кьолеб жо. Гьанже цӀикӀкӀун кьолеб бугонаниха, цӀикӀкӀун кьезеги рес буго. Босани чамасдак къиматаб, багьаяб чамасдакалъул кило букӀина, мисалалъе, 1000-ги букӀинила, азарал хадубги букӀин бегьила. Гьеб мехалъ 3 килого бащдагӀанасеб чамасдакалъухъ бачӀина гьаб бищун дагьаб лъикӀаб чамасдакалъул 3500, 4000, 5000 гъурущ. Гьанже гьеб къадарцин кьезе рес бугоха гьаб тӀадаб фаризаяб закат хӀисабалда, хӀанафил мазгьабалда. Гьадин нилъеда лъалаха, фаризаяб закат хӀисабалда кьураб 1 гъурущ суннатаб садакъаде кьураб аза-азаралдаса хирияб букӀин. Гьанже гьедин хӀисаб гьабунаниха, гьаб именно гьаб закатул фитрил абураб нияталда цӀикӀкӀун кьел лъикӀаб буго. Щай гурого 1 гъурущ бахунеб бугелъул аза-азаргоялде. Фаризаяб жо лъидал аб. Фарзлъидал дуца тӀубараб бугеб. Фаризаяб жо суннаталдаса, гьеб мехалъ, чанго нухалъ хирияб букӀунаха. Гьебги буго гьаб гӀарцудалъун кьолеб мехалъ, гьаб гьадинан кири щвезе, гьаб зарабатывать гьабизеги рес бачӀунеб буго.